Guys, bagaimana? Oke guys, torang hari ini lagi prepare buat acara besok ya guys ya. Di mana? Torang ada di Guaan. Dingin. Dari Gria Paniki, katong datang su tiba. Tujuan satu Guaan. Napa torang lagi mo diantar ke Halu? Hai, soalnya kata kalau mo baregis musti se tunggu depe ketua KBK atau kontingen. Oh iya. Ayo. Kaki kuat, Tuhan yang punya acara. Konferensi keempat, pertemuan raya menyapa kaum Bapa Katolik Keuskupan Manado semua. Bersatu hati melayani tanpa batas. Bunda Teresa pelindung, katong bergerak tuntas. Pro Familia, Ecclesia et Patria. Selamat malam, Pak Sek. Sampe Pak Sek baru datang. Mantap. Malam. Baru badingin ini kote. Ada di gereja, Pak, di depan. Malam, Ketua. Halo, selamat datang di Guaan. Welcome to. Ini siapa ini? Siapa? Siapa dia? Aku dong. Aku dong. Iya. Eh, ye. Aku dong. Ini apa, logistik? Logistik. Ini torang semua ini. Iya. So cek tu lalu dah. Iya, kote salah kasih tahu. Ketua. So lewat kampung halaman. Sudah, sudah, so lewat, so lewat, ya. Ini apa ini? Mobil apa? Kita deng Fani. Oh, Pak Anto. Mas, Mas. Di mana warung? Halo. Eits, ketua. Luar biasa. Welcome. Selamat datang. Thank you jemputannya, penyambutannya. Mantap. Satu, dua, tiga, empat, lima. Perlu bantuan, Pak Sek? Cuma betul kita ini ada bawa Coca-Cola dingin. Siapa mau minum ini Coca-Cola dingin tuh banyak sekali ini. Oh, for naik besok, besok panas kata. Nda ada warung, udah stok ini. Hau? Ada buka? Kalau malam begini ada warung buka, Pak? Warung buka ada? Ah, su tutup. Makasih ya, LO. Aduh, mantap ini LO panitia ini. Belum tidur? Aduh, ini nomor bagasi nda ada, Pak? Ada ini. Nomor bagasinya nda ada. Cukur ini. Dulu kata mau istirahat, mau pulang toh. Hah? Dulu istirahat di sadiki. Iya. Masuk dari sini satu atau masuk sini dua-dua boleh. Iya. Ini. Atau kalau biar nda ngantuk, Manado pakai ini. Panglima. Masio, halo. Kiapa Masio pe tangan so dingin? Belum pegang yang hangat. Perubahan itu ini.